naaiv norm deic-bung daaih taux ih zanc duqv biaa diuh doic mienh aqv. Ih zanc taux yie naaiv doic se zoih nzaangc baan duqv biaa doic, aengx taux njiec dorn-jueiv doic daaih nzaangc baan duqv juqv doic mienh. Naaiv deix norqc se norqc siang-laangh siang-mbuangz puix jienv nzueic nyei yietc norqc. Naaiv deix i muoz-sieqv naaic zoih caux ndaetc zoih, mbuo i muoz yiem mungv zopc aengx. Naaiv se yiem Haac Doqv Ndongv naaiv bung, mangc njiec ndiev maengx naaiv kuaaiv ndeic se loz-hnoi ndongc ziux tuonv nyei ndeic. Aengx njiec mingh naaiv liuz se loz-hnoi yaac gueix yiem norm ziangx, ih zanc nyei maaic bun cuotv wuonh liemh mi'aqv. Naaiv se jiex daaih wuov ndiev wuov diuh mingh da'gapv biauv nyaah meix hitv faaux oix dangh zorng, faaux naaiv jiex ga'zorng ndaauv. Naaiv se yietc zungv yiem naaiv ndau fing gorngx nyei dorngx. Mbuo mangc naaiv deix miev nqoi biangh mbuo baeqc nzueic nyei. Naaiv se norqc apv, norqc nyieh. Naaiv se i muoz-sieqv yiem ndiangx-laangh ndiev mangc deic-bung. Naaiv norqc nzong, norqc gaetv, norqc guv longx, norqc gaetv yietc doix yietc doix. Naaiv se Lauv Saan loz-hnoi yiem Namh Laangh deic-bung. Naaiv deix se norqc cimv mbiungc, norqc zaeqc yie. Ninh mbuo yiem naaiv zoux lauz ndaauh jaux. Naaiv deix norqc guaax hec haiz ciqv lungh ciqv lauz nyei. Mbuo mienh maiv haih zoux duqv ndongc naaiv deix norqc guaax.